Hello, hello, hello. Tuni hi video khat kan, achom peh khat kan bol ding ahin. Kan bol ding kiti le kan upload ding na. Jani chu date 14 ahin, Tuesday, 2024 sunga dinga kapen nikho ana hi in na. Hiche kapen nikho ho jong tukum a dinga ken jong damsel in kamu in, ima jouse Pathen jal ahin kipah tah in ka um thei in na, kei jong ka kipah in. Aban le hiche chunga, ka birthday chunga hi kaloi kagol, ka u kanao, tia chu, kipa thuthot ti ding ham na, eihin nei soso uvin, hiche ho hi ken jong mihem hinkho kisei thei poi na. Kum kit le kamu kit maithei, kamu kit lou maithei ahi. Hijeh a chu ken jong ga het jing na dinga hi kaga kikoi got hin tin na, chulai a hi. Dam a le ho ve lang tin le imu kit leu hin tin, imu kit lou leu tan tin. Ima jouse Pathen thu thu hung hi kit tan tin na. Kipapi jal a, ahilou le ei ngailut jal a, ei tilkhou, ahilou le ei kipa hu na, ho jousen na chung cheh uva ken jong ka kipah in, ka khut khat lang kibeng thei poi na. Phone ka tuh u chu ka khut khat lang ahi. Ipi hile ka kipah e ti chu kahin phondoh hin tin. Nangho jong damsel sel uvin lang, apen nikho lhung lou lai ho jong damsel a namun diuvin, Pathen koma tao jing u tin, tao jing u tin na. Ana nei tasa ho jong, aban kit na jong Pathen in nangho jong avel in namusah kit uvin tin damsel in kipah tah in. Thu kithot ho ahilou le, totna a, ahilou le, kingailut jeh, kingamsang val jeh a, ti ho, akibol jong aum da pon na, nal tah tah jong um ahi. Chujeh a chu ina vet diu ahin, ahin ve ho jouse jong naboncha chung uvin ka kipah e kan ti masa e. Na. Ve tau te. Happy birthday, Kim. Damsel sel in lang, Pathen in phattheina boh hen o, ka kipah e, kei jong. Wish you a happy 28th birthday, Aluchang. May God bless you in your life and in your future. Enjoy your day. Thank you. Best wishes from Lingching Kuki Photography. Enjoy your day. Thank you. Tuni nikho phat kipah um tah le phat loupi tah eimusah uva, amasapen in Pa Pathen chu thangvahna le loupina kape masan ahi. Tuni nikho ahi, hiche video chomcha kahin sem in, Sister Themnu hi apen nikho ahi toh kilhon in, amun a kache a kakipapi thei kahi lou jeh a chun, hiche a hi kakipana thuthot chom kimchan kana nei nom in. Ahi chu ahi ahile, kasopinu tuni phat na napen chanpha hi, vannoiya mi tamtah in tuni pen, apen nikho mi tamtah ana um ding ahin, hijongle amu thei lou mi ijat ham na um ding ahi. Ahinla nang mu thei le tuni nikho kipah tah a napen nikho namu thei jeh in, amasapen in na Pathen, i Pathen ithangvah ding ahi. Eihin semtu chu koi ham ti isuhmil lou dingin temna kahin nei nom e. Chuban kit le, khangdong hinkho Christian ihina ahin, apoimo pen point khat bou kasei ding ahi tuni nikho ahin, thil tampi tah sei ding ana um e, hijongle point khat bou kahin sei ding ahi. Numei kahi in, numei nahi in, nakivon dan, kakivon dan ahi, vannoi a mi pasal hon eivet lhon ding ahi. Numei ihina khel a ihung kivon tenga ahile, ijat chanpi ti talouvin jat dang in jong noisena lentah einei thei ahi. I Bible in ipi asei em? Nakhandon laiyin nasempa geldoh jingin. Ikhandon hinkho sunga hi inu ipa, isopi, iloi igol in eimu hijongle, i Pathen, iginna, itahsanna hi phatseh a kilhon khompi jing ding le, hoilai muna um jongle hen, isopi, inu ipa, iloi igol in eimu hijongle, i Pathen kicha hinkho a kitup tah le inumei hina kihetna hinkho man dingin temna kahin nei e. Ilennau leiset hi aboi tan. Ipi jeh a tuni hun a hi numei tamtah in hinkho sehlou a man, setna a aman thei ham iti ahile, numei ihi ahile Bible in asei khol a, ihina ding teng kihet angai e. Numei kahi in kahina ding teng kakihet angai je. Kachonna ding khel a kachon teng le, chotpha le nuisat le dema ka um ding. Chuchu alou thei lou a i chunga lhung ding thil ahi. Ahinla ka Pathen kicha hin hin a kitup tah le ka kivon ding dol a ka kivon a, ahi ahile koiman noisena mit in jong eimu pon tin, koiman jong musit eltol nan einei ponte ti hi tuni phat a ka seinom ahi. Ka sopinu, Themnu jong namapan hinkho lampi a Pathen in naveng jing intin, numei ihinau hi haimil louva, i kivon ding dan le mite eivetna, pasal in i kivonna a kona hi eivetna. Hiche nu hi hitin hou leng hiti ahi, i kivon dan a kona hi lunggel jat jat idea anei a sel jiu ahitai pasal ho hin na. Ahinla i hina ding dol tah le i kivonna ding dol tah a hi i kivon teng ahile, miten i mel a Christa mel mu uvin tin, i thutah a jeh, i ginum jeh eimu teng ule, o, chunu hi hitabang maimai ka mu nem thei le ka musit thei ahipoi tia eigel ding ahi. Hiche chu i chonna in thu sei hen, i chondan in mi hil hen. Hichu eiho Christian te i chondan ding u ahi. Tuni nikho a ka sopinu Themnu in napen nikho nahin mu ka kipapi, ka vetsahna in hiche thusah hi chamkim cha a ka hung nei ahin. Maban hinkho a Pathen in napui intin hi tuni nikho napen chanpha namu tabang hin, maban hun kum tamtah ahung che ding lai le nahung maito ding jouse a hi Pathen in nalhonpi jing intin, thengthouna hinkho le thudih le Pathen kicha hinkhen a, Pathen i, mite nangma mel a Christa ahung mudoh theinau nahi theina dingin Pathen in naumpi jing intin, Pathen in phatthei naboh jing hen. Hiche hi tuni nikho a keima nasopinu in thuthot kahin neinom chu ahi e. Ka kipah e, seikhel seibal um ahile Pathen min in kingaidam hite. Ka kipah e. Tuni hi Miss Alu birthday ahin, chujeh a chu ken jong kan wish nom in, chun happy birthday Alu. Thao cheh cheh in lang, hoi cheh cheh in lang. Nathi tah in hung hing o. Toh tuni a birthday neinu hi na, crack thim intin, ivang ka kitoh a, ka kitoh hen, ka kilih khom ji hen, and then jat chom chom ka bol khom ji hen intin, anom a, anom a phat na phat hintin, happy birthday to the most nonsense friend I have. Happy birthday dar, tuni na birthday hi toh lhon in tahsa dam sel sel in lang, na natohna a lolhing jing in lang, and athupi pen a, na relationship hen with brother-in-law ti tau te na, brother-in-law toh jong hung machal jing hen in lang, ating le ama toh jong masanga inchen hoitah a sem khom ding kahin temin, and tu kum a na birthday chalai mang jong leu hen, kum kit ding le vang brother-in-law toh birthday cake na khom hen ding ka kinem e. Chuchu ka wish na thupi pen hintin, tukum na mu banga kum kit ding jong le brother-in-law toh na man khom hen ding ka kinem e. Kum kit le sei tau te chuvang chu happy birthday dar, dam seh seh in lang, kipah bap jing utin kilih khom khom ding hi jing na. Nonsense. Hi, happy birthday Them. Mun chom cheh a um hijong leu hen, tuni hiche video mangcha thei a birthday wish kahin bol thei lhon jeh in, masapen in Pathen thangvahna kahin pe e. Maban a jong natoh an tham na hin lang, na lunggel na ngaito ho hijong le hung lolhing jing in lang. Chule, i kimuto kit kah seuvin i umna cheh uva Pathen in ei umpi jing tau hen. Once again, happy birthday, may God bless you. Happy birthday, Alu. Happy birthday, Alu. Tuni na birthday mu thei jeh uvin kipa umin, kum dang dang in jong le, chu sanga hoi jo in hung peng kit o. Happy birthday, Alu. Okay. Birthday Themnu, happy birthday to you. I wish you a healthier and a happier life in the future than ever before. Okay, I hope you enjoy your day. I hope you get all your wishes for your birthday and your future too. And I wish you all the good lucks throughout the year. And may you stay happy, healthier, and success in the future. Happy birthday to you. Lots of love. Happy birthday to you, Them. God bless you. Jingkah pha Alu, damsel in lang, damsel a hitabang pen chanpha mu thei kit na, dam ana hin pia masapen pen hin Pathen thangvah hen lang, na natoh nan hampha jing in lang, damsel jing in lang, na mute lungset le ngailutna chang jom jing in lang, tin le nang jong hat jing in lang, hitabang pha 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 hoi na mu kit kah sin Pathen in lhonpi jing in tin, ating le gollhang pha, gollhang hoi kimu in lang, nang jong thahat to peh jing in ti chu keima tuni a kahin wish na pen hi jing e, ka kipah e. Bye bye. Happy birthday again and again. Happy birthday, Alu. birthday to you. Happy birthday to you. Hi, he u Them nao. Kipa pena nikho pha. Tuni chan geiya pena nikho pha te ho namusah Pathen thangvah in um hen lang. Na pena nikho ahi toh kilhon in damtheina, vangphatna na jui jing hen lang. Mabana jong natoh nathamna a mi ngailut, mi lungset, mi homtho hung chang jing in. Sending you my best wishes on your special day. Thank you. Thempinu, happy born day. May your life filled with love and happiness. God bless you. Happy birthday, Themnu. Pathen in phattheina boh in tin, damsel in nakoi jing tahen, natohna ho in. Damsel a eini jong kimuto ding kinem in kangah jing e. Birthday a le nao. Sunday ni kangah le le. Sunday ni le bu nei chohpeh ding. Happy birthday. Alu. Ti ne loi ta. Kanu pen ham na ya. Birthday ka man sei ni. Happy birthday to you. Ne kang. Ngai na na. Mamar kani sang e kamu jong ko. Mamar. Nam, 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 nam. Nam, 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 nam. Oh my God. Khai. Ken katanga tu kan ne sile. So big, big, big. Ei nol le na. Ei ba cake hi themkhat na dry jep. Ei nol. Happy birthday. Ne. Vanis kana mo chan birthday. Bol na. Ti ko bol lo. Ti ko bol na. Nang, na hat na bro, tan so ni na. Bol mo mo chu la. Nonsense. Chute ni be hin ta. Ngai ka lo, thi ka lo. Tang chu lo nom lo. Yes. Pala la ne. Birthday kiti chu. Birthday dia ha. Nang le hi da ong. Oh, ni chai thong na. Wow, set hi. Ni chai lo le pamaya. Tourist nom lo da ka bol mo mo. Wow, set hi. Inu ka. Ti ti ma de.